Mateo Mugaka Peter Mukaya kurwase Kenyoro kia Kenyambi ime wodi ya Bugichore county ya Nyamira nigazokire na kugania enyara kabage gusirwa n'abantu moyo buya no kugania kuya elio umungina Teresa Gesale Mukaya uyu osire mabugaya asenya gitayatenwe kikubwatekana amono buroiro bubukagire koba obwengoro anyara koba gako gose ebili yaye enyara kabage gwakanwa eyuere gwetani shiringi gose ange shiringi milioni ibere linde umubiroye unyare koba agoko nigwa linde niko banyare koba bakwene kibuna nige amatejo ebwato kugania kuri igoro kigimo muna gutume muri gito fatika December Mateo Mugaka Peter Mukaya nyanchuka kurwase Kenyoro kia Kenyambi kegotoka meya wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango besokire na kugania basirwe amahona abantu bo wanja ukuya erioko mwenya umungina Teresa Gesare Mukaya oyo ase chinga kechi ebere ya nyagitari ere yechi milioni ibere nechinukuta isano ndiyo mono nche marieta nengor kupita Mukaya nyanchuka no buone oyo sirete no mongino no bera kurwara matuko no yo minta bereza kurwo mwako uri gocha ora bera kurwara one kurwara kwa igwa teko so akorrekana uja kromotinyo gatana tweze kumanya nange nakikurwa kwa ikure igara konye to konye kumugweri bintu tamanyeti akacha kwenda okore sache ko maene na sinyirwe gentongo kora timbo atincherende yonsi kibes twabere tukurigia twaonye bintu mu kitwakore tubugweni umutinyo gatano umungina Teresa akagweni wase ukugweni gwogokorerwa ububari bwenkoro iri akagwena akababuya agachanka asekere ikinya sae na tokonyete tukanyora ebitoki tugakana asugwakana epiri yarenge nene naende kerekio chiarenge emilioni yemo nechimi kianda chilifu milioni 1,900,000 elio mungina agacha senkeye akagenderera ko baibu byakagwenete nande tukagoka twensi ase family korengana amone ya Mateye nigo batebire umungina Nyagusira Teresa nigo abere gagokorerwa ububari bwenkoro ase entunda entangani akoreretwe ububari obwo naigo bwairerete ya Mateye utumya kibesa chinyinge korende egesiekia nigo abwenete nainde amatuko make boigo agakorerwa ububari bwenkoro egento keirerete ebiri ya nyagitari wika chishiringi milioni 2 nechinuguta isano kurende egesiekebe nigo asentunde yiga abagagusiria ubugima bwaye egento bono kyabetereirie ya Mateye wesokia na kugania basirwe mungina Teresa nigo tukamwirere nwiki akabwenigo lakini rende kanyarekana tabwena ohikirosirire ono munasirete bili ya tire ya igire 2.5 million ona sesa uri konyala ndi twarigirie ikinde chingaki chamagega twachandikire twanirie bintu bono munasirire kibesa chitakire chiakanwa mana ko rusu moja leto marende 2.5 million Maria tangoro ku Janet Mukaya oyo sirete mamu gato sirete gafura atukwa na plan yange kufa egento tware gusaba abantu bantu abarai abasani abantu ensi yonsi abaina abasani hakito kore na motokonya mototoro musigo yo tubwate no molito bono tutigarite igo boja kwene umungino uri onega na jentu arobore muna abana bae batwarobore muna mamu mwabojire nyekere mura mbwato koboko na ndi nanku basarura ekimuranje nkonye ure mama wabeire kagochandeka no borwaire bwenkoro wabeire tokomusugurikera twaonirikere gento tubwati mutu tubwati magega aseng'encho twetiganire kori chibesa tumugweneri korende yaikire bono twaikeirwo mwerio Kinko reporter Gatembe korwaiga Kenyambi eyegotoka meya wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Nchefa Tigad Kisemba